Kedam tang pharok kresir kebra troxy kebra isianing kan ahem kikim kerangpon Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship peneng suri hinira inquire isianing kan anabangke ningkan phokep artanang choksi kedam tang phaikuni ni phai inquire isiarni Sertalin arani pamanpon Labangso Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Sertalin arni katalon pona jai mega tengpen PHABF amaipu biren ingtipensi kerukar chamai japonlo ke Japon bangso hut phoke baningkan ke isi bivek non lapen ke jok pache thangnon la soningkan ke jubili lopu levi angdeng pi inkoira pho angdeng sokep bible angdeng alongpen langponsi NKB executive secretary Reverend Benting Terana hinpensi arna malam thi thanponlo bangso hut kacho phapon alohia manpen MSc Pavitra rongpi kache tongdunalong Reverend Khoi Sorong hang Rara Cyclembang James Phangcho Deopani College Principal Boson rong pharpen danglok NKBA long Klembang phubang phia tumta chetongdun Tema nilitum na Panjan Hirhiri ya along Hosonsi nilitum do ko le plan ko lo postame la kana nilo asapran si ni men jitan ko la ke Mrs. Manai dinan pi ta pa ke mondoli ke la si sa la pasi ni nilo la si nilitum plan pa pe la pe la pe si ka do ko listam la so program ka pa chi ko no la pe ko no la si nilistame ai pu eno ke ya lo pe si ya lo ke visite manet 260 así dunia ni anstame nama Pinibang solong klamalong kedam ke bang aphan towar mi parpi seta prab jin pen kaselam ponjia phan dengpon edlo la pen PHABF asai hem paisong abelang la setami nili kaselam ponjia phan bor ipor popusi MSc Pavitra rongpe hinpen lamthi chechak tekang Joki hola pen Sanjit Crow Carbying Long Life